Se puso a picar de parte. ¿Cómo llega? ¿Se llega a tocarle? A ver, ¿de qué manera? Balón. Balón. ¡Ole! ¡Oh! Hace gol. No. Hola, acá estamos con eso Varela. Suscríbanse al canal y denle like y toquen la campanita. No se olviden suscribirse y activar la campanita. Salilo. No, Navi ya nació. ¿Por qué si estabas en el Santo, por qué viniste hasta Bosque? No sé, me llamaron. Estamos en la mejor plaza, la de Bosque. Los guachines. Mira cómo. Aquí estamos con el muchacho, salió figura del partido. ¿Qué te pareció el partido? Bien, ¿Por qué mérito hicieron para ganarlo? a los pases entre compañeros. Jugaron a los pases entre compañeros y encontraron la solución. ¿Cuántos salieron en resultado? No sé, creo que 9 a 8. 9-8, partidazo, fue partidazo reñido. Mandar un saludo para toda la gente ahí. Saludos a toda la gente que se suscriba. Ya saben, gente, suscríbanse, activen la campanita para no perderse ningún video. Sí. No, hermano. Cuídense y hagan caso y estudien, compañeros, estudien siempre. No, hermano. Y hagan caso a la mamá, ya saben. Así lo deja salir a jugar de nuevo. Nos vemos. Y así termina un nuevo video.